commence aux alentours de 21h30. Un TGV en provenance de Lille est arrêté à proximité de la selle Saint-Avant en raison d'un problème de signalisation. Le TGV se compose de 2 rames et sous la rame de queue, l'on s'aperçoit que le rail est cassé. Les passagers sont donc déplacés en pleine nuit vers la rame de tête pour rejoindre leur destination, Angoulême, avec plusieurs heures de retard. Pour permettre la réparation du rail cassé, le trafic est interrompu. Mais alors que l'incident technique est clos, un accident survient au niveau de Maillé. Au moment où on reprenait la circulation, sachant qu'en période de nuit, on a bien évidemment beaucoup de circulation fret, malheureusement, bien que c'était en marche prudente, donc à une vitesse inférieure à 25 km/h, un des trains fret a rattrapé celui qui le précédait. Et donc on a eu un petit accident avec la motrice qui emboutit le wagon de devant. Et ça, c'est quelque chose de tout à fait exceptionnel. Survenue à minuit et demi, la collision a de lourdes conséquences sur l'ensemble du trafic. Au cours de la matinée, les TGV circulent dans les deux sens, mais sur une seule voie et à vitesse réduite à hauteur de l'accident. Les TER, eux, sont remplacés par des cars. Sur le terrain, les équipes sont mobilisées, mais compte tenu de la topographie du site, il faudra du temps pour libérer les voies. On va faire venir une grue routière d'une capacité de levage de 200 tonnes, ce qui va nous permettre d'aller chercher l'engin, puisqu'on va avoir une masse à lever à environ de 30 tonnes. Et auparavant, il faut pouvoir placer cette grue routière. Et pour placer cette grue routière, il va nous falloir niveler un terrain et mettre des plaques de tôle de manière à pouvoir permettre l'assise de la grue. À l'heure où nous bouclons ce reportage, la motrice accidentée est toujours sur la voie. Une fois les rails libérés, il faudra ensuite vérifier que l'infrastructure ferroviaire n'est pas endommagée. Une enquête a été ouverte pour déterminer les causes de la collision.